Keep. Pitää. Keep. Pitää. Key. Avain. Key. Avain. Kick. Potkia. Kick. Potkia. Kid. Lapsi. Kid. Lapsi. Kill. Tappaa. Kill. Tappaa. Killer. Tappaja. Killer. Tappaja. Killing. Tappaminen. Killing. Tappaminen. Kind. Kiltti. Kind. Kiltti. King. Kuningas. King. Kuningas. Kingdom. Kuningaskunta. Kingdom. Kuningaskunta. Kiss. Suudella. Kiss. Suudella. Kit. Pakki. Kit. Pakki. Kitchen. Keittiö. Kitchen. Keittiö. Knee. Polvi. Knee. Polvi. Kneel. Polvistua. Kneel. Polvistua. Knife. Veitsi. Knife. Veitsi. Knock. Koputtaa. Knock. Koputtaa. No. Tietää. No. Tietää. Knowledge. Tuntemus. Knowledge. Tuntemus. Known. Tunnettu. Known. Tunnettu. Korean. Korealainen. Korean. Korealainen.